كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Бу соралгъан ал-алим, ал-аллама вал-багьрул фагьгьама Ибну Гьажар ал-Макки ал-Гьайтами фи китабигьи ал-Фатавал Кубра. Бу уллу белгили бизин шариат илмулардан айтылгъан уллу алим. Шогъар оьзюню китабында соралгъан суфилер этеген зикруланы гьакъындан. Айрокъда жыйылып межитлерде къычырып, шо карагьатлыкъ бармы шонда, аз буса да бир ярамай деген зат бармы шонда деген. فأجاب بقوله, биринчи сёзю: لا كراهة. Азына нежелательный деген зат ёкъ дей. Сразу бегитди ону, бир. وقد جمع, сонг Ибну Гьажар ал-Макки жыйып гьадислени язма башлады оьзюню китабында шу этилеген зикрулар яхшы экенине ва къычырып этмеклиги. Гьадисде айта чы Расулуллагь дей, жавап бере тура. Муна гьана Ибну Гьажаргъа сорав берген заманда: وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. Ким мени эсгерсе деп Аллагьу Таала айта дей, адамлар бар ерде мен ону эсгерермен, шо адамлар бар ерден эсе оьзюню къырыйындагъы яхшыланы янында деп айтды. Малайиклени янында, оьрде, башгъа ерде. О бир. Сонг Бухари риваят эте. رواه البخاري, бу гьадисни риваят эте. والذي في ملأ. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Итог, результат алып шу гьадисден. Аллагь айта буса, халкъ арада эсгерсе деп айтагъан зат, халкъ арада къычырып тюгюл эсе эсгерип боламы дей. Сен къычырмасанг, сен Аллагьны, бир тавушунг чыкъмаса, Аллагьны эсгергенинг бириси адам не биле? Башгъа зат ойлашасандыр дагъы, башгъа затны сёйлейсендир дагъы. Муна бир къычырып этмакъгъа бир де адам арада, адамлар арасында. Сонг да къарагъыз, нечакъы маъналы къоя мунда. Зикругъа гьалкъа болагъанлар ва малайиклер айтды чы, зикру этегенлени къуршажакъ деп. Шу эсгерилген бары да гьадисде бола деп айта, малайиклени гелмеклиги къачан? Шу халкъ бирче жыйылып гьалкъада болгъанда, къычырып да этген заманда. Къычырып этмесенг, малайиклер гелип сени янынга жыйыла деп айтылмагъан. Айрыча гьар ерде, гьар ерде олтурса да, огъар да айтылма. Онда малайиклер гелмек учун да оьзюню условиялары бар экен. Къычырып этмек бириси. Ва гьалкъа болмакъ. Сонг къарагъыз. Бирдагъы гелтире оьзюню Ибну Гьажар рагьимагьуллагь. أخرج البيهقي: مر برجل يرفع صوته. Бир керен Расулуллагь бир гишини гёрген тавушун гётерип зикру этеген. قلت يا رسول الله. Бириси айтгъан асгьабаланы: «Гьей Аллагьны элчиси, шу адам гёземеллик этегенлиги болма болмаймы?» — деген. Ошап деген. Къычырып этмей ичинде этсе деген зат айтгъан. قال لا деген. Ёкъ деген. ولكنه أواه деген. О Аллагьны бир бек гьашыкълыгъындан сююп эсгерген адам деген. Нечик бола? Бир адам бир затдан сююнсе, бар халкъгъа чабып билдире, сюрприз дейим, не билейим, о деп айта бар халкъгъа. Сююнюп ичинде къоюп къоймай чы. Бир-бир адамлар бир яхшы затдан сююнгенде башгъалагъа да билдире. О кюйде озокъда башгъа гьадислер де бар, ичинден айтма герек болагъан. Ону да оьзюню ерлери бола. Масала, ичинден къачан айтасан? Яда сен айтагъан зат гёземелликге, оьзю-оьзюнгню билесен гьалинг. Гьали шу гёземеллик болуп барамы гьай? Охуй тура эдим Къуръанны, биревлер гирип гелди ондан-мундан. Къычырып охуй тура эдим. Гьали къычырып охусам, гьали шу адам нечик охуй экен деп айтар магъа деп. Оьз-оьзюме шогъар гёре мен арив охума айлансам, гёземелликге гетип гьали боламса, ичимден охуяман. Оьзюнгню гьалинг сен яхшы билесен. Яда буса охуй тура эдинг къычырып, жамаатгъа адамлар гирип геле къалды, намазлар башлады, къуршав этесен олагъа. Гьа, эдеп этип, олай токътайсан. Шолай ерлерде бола деген. Шолай затлар болмагъан сонг, къычырып этмакъда бир карагьат да ёкъ, шогъар къаршы бирев де бир далил де гелтирип болмай, деди Ибну Гьажар рагьимагьуллагь. Мисали, мунда зикругъа гелегенлени бирлери бар эди, сугьбатда олтуруп, Гетип алабыз дей зикругъа. Зикру, бир дарба зикруну ошатмайман деген. Гёресен дагъы, не затдан айрылып, не затгъа гете. А Пайхаммар не дей эди? Зикруну гёрсегиз гьалакъатын, сиз токътагъыз, о женнетни баву дей эди. Бу адамлар, бу ярамай. Шу зат болмагъан буса чы яхшы эди шунда деп айта эди. Сугьбатда зикру болмай буса яхшы эди деп. Неге айта? Неге тюгюл де шоланы башына гийирген, шу къычырып этеген зикру ярамай деп бир тайпа дервишлер. Оьзю де тынгламагъан, юрюмеген, олтурмагъан алимлеге, шо масъаланы терен сорамагъан, тавлу билген даллай деп артына тюшюп таби болуп тура. Аллагьу Таала бизин шолайлар себеп болуп, яшларыбызны да, оьзюбюзню де, бугюн де ва зюрриятыбызны да айырмасын, я Аллагь, шу зикру мажлисден. Амин Аллагь, амин Аллагь. والحمد لله رب العالمين.